Hello guys. May ayuda na naman tayo. Salamat sponsor. Ampalaya, okra, wala. Red okra. At saka patola. Lutuin ko na to. Akin na lang tong patolas. Guys, piso-piso lang dyan. Ano ba? Salamat sponsor. Oh, may hinog na dito. Gagawin ko na tong seeds. Para hindi masira. Piso-piso lang. Mga kababayan. Bye-bye. Dami. Salamat sponsor sa paayuda. Thank you. Bye-bye.